Usambut Menteri Rangba Kejela, ubah Preston Tensong, ubah dayu MLA Kepen Ursula Konstituensi, ulah kitbok kirwiang ya upira dot dong, ubah dayu uteng shop ke film Dhaka Escape, bahkan ke film kebelawan ringdor, Bangladesh bat Guwahati, kan long keba internet, endalapan i, biju sinema Shillong hau benai, Oktober arajar arpsau. Kini kejingkit bok buat Preston Tensong. Kadihadin ba upira dot dong ulalek ban ais khoba. Tak poster jong ke film Dhaka Escape kewadap shna frame ban bo pensa jingken mau halayen. Hakene kejing keduk kerpang. Upira dot dong ya ubah Preston Tensong. Ulayo ban shendur lang hakapor ba YT ke frame poster hayang sa chung Kumjuru nakliang ba Preston ulah kitbok yu upira dot dong. Bundang ak bahaya ki film kasi, mungkin tiwi ki film berkitbok. Baka film Dhaka Escape kan long kebayo jeng kersan nakipaj ba endalapan i habijus cinema Shillong. Nakliang upira dot dong. Ulai kublai kerpang ya uba Preston Tensong. Ubah cak sangba ya banyak kenduk kerpang. Walah pedang kejing bunkam kum usumbut Menteri Rangba Kejela. Kari kasen kebanengkong ya nga. Mengenai kenduk merkemat berubah Preston Tensong. Bangandap rak kejing sengkumen. Habang yo ya kejing kitbok na usumbut Menteri Rangba. Habang film Dhaka Escape kan sa mi no haubnai Oktober mentau sendam. 8 pau upira dot dong. Kumjuru upira ulah kerpat ikipaj ba. Makin wan makersan ya andal ami ke film habiju sinema. Kenang banlak ban kentiu syusyu iki film kasi hakeleng ke pertai. Hakane ke poster labu tang kedur upira dot dong kumuteng shop. Maka Nadia Simli kepada kepuron, kepada Ru Kesamla, kebelara ia ke Miss South Africa.